айыуым минең. Булды. Башка ремонт яһалды. Рәхмәт. Я ниме? Иртәнсәккә тиклем утырабызмы? Әллә кайтабызмы? Әлбиттә кайтабыз. Һинең машинаң зыяратта түгелдер ул? Юк, бында. Күрше урамда гына. Рәхмәт төшкер. Әйдәгез, минең арттан. Әйдәгез, менә урап барайык. Әйдәгез. Бында йоклый алмассығыз деп. Әйттім бит мин һеҙгә. Кем унда таң һарыһы менән йөрөй? Тагы Мәхмүд бабайга нимәлер кәрәктер күп булһа. Кем унда? Мин, Марат. Сәлам. Мин укырга индем. Рима! Ҡанат университетка уҡырға ингән! Әйҙә һин. Булыуы мөмкин түгел. Рима! Әйе, һеҙ әбейҙең кәзәһен күргәнегеҙ юҡ. Мин ҡараңғыла китеп бара инем. Һәм бац! Мөгөҙлө йөҙгә барып бәрелдем. Уф, шайтан тип белән шундуҡ. Кәзә булып сыҡҡан икән. Ярай, бәйле булған икән. Юҡа, һөҙөп ташлар ине. Кәзә торғас, тимәк дөрөҫ йортҡа барып ингәнмен тип уйланым. Ул кәзәне мин шул әбейҙең баҡсаһына һыу һипкәндә күргәйнем. Унан һарайҙан сыҡһам, көрәк менән башҡа эләкте. Ғәфү ит, Марат. Дөрөҫөн әйткәндә, ҡыҙҙар, төнөн кәзә бик ҡурҡыныс булып күренә икән. Эйе, кәзә бесәйҙән дә ҡурҡынысыраҡ булыр. Мин бер хәл беләм. Бер әбей кәзәһен юғалтҡан, эҙләргә сыҡҡан. Тегенең мәйелдәүе зыяраттан ишетелгән икән. Әбей шунда йүгергән, тапҡан. Кәзә яңы ғына ҡаҙылған ҡәберлеккә төшөп киткән булған. Әбей шуны сығарам тип үҙе шунда төшөп киткән. Ултыра икән шунда ҡысҡырып. Ниндәйҙер ир ишетеп ярҙамға килгән. Теге әбей алттан бау ырғытҡан. Ир әбейҙе сығарҙым ғына тигәндә, унда мөгөҙлө бер йәнлек. Ул да шунда осҡан. Ҡот осҡос. Шунан нимә? Белмәйем, тарих менән уныһы әйтелмәгән. Шунда булдымы тарих? Әбей әкиәттәре. Бына мин хәҙер ысын тарих менән шөғөлләнәм. Фән менән. Марат, һине уҡырға инеүең менән ҡотлайбыҙ. Рәхмәт. Ысын тарихсы булып китеүеңде теләйбеҙ. Әйттең тағы, тарихсы имеш. Көлдөрмәле. Юҡҡа һин Маратты түбән баһалайһың, Римма. Бәлки унан ысынлап та ғалим сығыр. Кемдән? Ошонанмы? Ә нимә? Профессор, әгәр ҙә фән һиңә оҡшай икән, һин барыһына ла өлгәшәсәкме ти? Фән минең күңелемә ята. Тарих менән буш ваҡытта ла шөғөлләнергә риза. Ашамағандамы ни? Һин бит һәр буш ваҡытыңда нимәлер сәйнәйһең. Әле һин нимә уҡыйһың, Марат? Скифтар тураһында. Скифтарҙың һуғышсан һәм серле боронғо халыҡтарҙың береһе булыу тураһында беләһегеҙҙер. Уларҙы Бөйөк Персия ханы Кирҙа, Александр Македонскийҙа еңә алмаған. Беҙҙең шул скифтарҙан сығыуыбыҙ да бик мөмкин. Мөмкин, сөнки скиф ҡәбиләләре Дунайҙан алып Уралға тиклем, хатта Итешҡа тиклем булған киң дала арауыҡтарында урынлашҡан булғандар. Ә мин скифтарҙың тағы ла боронғо арияларға тура бәйләнештәре бар тип уҡығайным. Тигенде уныһы бөтөнләй икенсе ваҡыт киҫәге. Мин беҙҙең эраға тиклемге 3-5 быуат тураһында әйткәйнем. Ә боронғо арияларға килгәндә, меңәрләгән йылдарҙы иҫәпкә алырға кәрәк әле. Ғөмүмән, тарих серҙәр һәм игъмаҡтар менән тулған. Беҙ тарихты яңы саҡ өйрәнә башланыҡ тиһәк тә була. Бына мәктәптә беҙ боронғо Египет, боронғо Греция, Шумер, Вавилон, Ассирия тураһында үтәбеҙ. Һинд, Ҡытай. Ҡытай түгел, ә Чин империяһы. Уныһы бары тик беҙҙең рус жаргоны ғына икән. Бөтә донъяла Чина, ә беҙҙә Ҡытай тиҙәр. Минеңсә, ул бер ҡәбиләнең исеме. Эйе, мин дә уның тураһында уҡыным. Ғөмүмән мәктәптә тарихтың трактовкаһы көньяҡ ыңғайына боролған тип уйлайым. Бына яңылыҡ эпохаһы тиҙәр. Йәнәһе лә башта бөйөк гректар культураһы, һуңынан Рим, ә улар юҡҡа сыҡҡас, ҡараңғы урта быуаттар еткән.
Тик грек һәм Рим цивилизациялары ысынлап та бөек булган бит. Мин бәхәсләшмәйем. Ләкин эш шунда. Әгәр дә һездә унда варварлар заманы иткән икән, ниңә бында бөтә дөньяны кытырган? Ул вакытта Европа халкы варварлыкта яшәгән мәлдә, укый яза белмәй, фән тураһында ла бер нәмә белмәгән. Азияла югары цивилизациялар дәүләткә сәскә аткан. Хатта Европага ла Испания һәм Италияның көньягыннан үзләре менән поэзия, архитектура, алгебра һәм гомумән югары культура алып килүсе гарәптәр килгәндә. Бик күп борынгы грек әҫәрҙәре тик ғәрәптәр арҡаһында ғына һаҡланған. Бик күп түгел, ә күбеһе. Унан инде гарәп теленән борынгы грек фекерселәрнең эштәре заман Европа телләренә тәрҗемә ителгән. Рим, һин ниңә һау таба юырға тотондоң ул? Үҙең бит, хужабикәбеҙ һауа табаны юмайбыҙ бәрләшә тигәйнең. Ә мирас улары төҙгәндә Европа Римдан, Рим борынгы Грециянан, ә Эллиндар ваҡытында көнсығыштан мирас алған. Бөтә заман культура көнсығыштан яралған булып торамы? Мин хатта шикләнмәйем дә. Тағы ла өҫтәп әйтә алам. Бөтә диндәр һәм бөтә цивилизациялар күрәһең ҡыҙғанысҡа ҡаршы әле һуғыштар тынмаған. Көнсығыш яҡтарында яралған. Бөттө, етте, бар ҡайт. Һиңә ҡайтырға ваҡыт. Рим, нимә булды һиңә? Яҡшы ғына ултыра инек бит. Беҙгә ял итергә, миңә йыуынырға кәрәк. Кискә эшкә. Ҡыҙҙарға саҡ ҡына ял итергә бир. Ярай улайһа. Һабылығыҙ. Рим, һин ниңә улая? Эшең булмаһын. Хәҙер уның һиңә һәр ваҡыт үпкәләп йөрөгәненә аптырамайым да. Ысынлап та китеүе бар бит. Нәсимә әбей әйтмешләй, барыһы ла минән тора. Әйткәндәй, минең дә һәләттәрем бар. Зинһар мине борсома. Мин ванна инәм. Атай, әйҙә ашарға, әсәй саҡырам. Киләм, ҡыҙым, киләм. Хәҙер. Уважаемый Джон. Юҡ. Улай түгел. Дорогой мой коллега Джон. Осталось 5 дней до моего отъезда к Черному морю. Соответственно, встретиться мы должны уже скоро. Вероятно, через неделю. Я буду 2 дня ехать в поезде, потому что в моей семье кое-кто очень сильно боится самолетов. Салауат, бер генә минутҡа мөмкинме? Көтөп тор, ҡәҙерлем, әлегә бушамайым. Булатты компьютерҙан ниңә айырып булмағанда аңланым. Бына кемгә оҡшаған ул? Атаһына. Света, мин бит уйнап ултырмайым. Ә бик мөһим хат яҙам. Яҙып ҡына бөтәйем дә, тулыһынса һеҙҙең ҡарамаҡта булырмын. Инәлтәһең тимәк. Хәҙер бөтәм дә сығам. Көтөгө саҡ ҡына. Ҡәҙерлем, һин ғаиләң менән һуңғы тапҡыр табын артында ҡасан ултырҙың? Балаларыңдың йөҙ ҡиәфәтен хәтерләйһеңме, исмаһам? Бик ҡыҙыҡ. Киләһеңме, юҡмы? Әйттем бит. Бөтәм дә киләм. Исмаһам, бөгөн ғаилә менән бергә ултырып алырбыҙ тип уйлағайным. Һин өйҙәһең. Булат менән Алһыуҙың уҡыуы тамамланды. Һеҙҙең менән бергә ултырыр өсөн отгул алдым. Алмаҫҡа ине, мин һораманым. Тимәк, һиңә барыбер? Юҡ, барыбер түгел. Хәҙер киләм, хәҙер. Юҡ. Хәҙер үк. Мин балаларға һине көтөргә ҡуштым.
Аштары һуынғандыр инде. Бына бигрәк инде. Бүтә кәефемде боздым. Салават, әгәр дә мин балалар менән кәефеңде боҙабыҙ икән, һиңә бер үҙеңә йәшәргәлер. Йөкле. Барыһын да ул тиклем абсурдка алып барып еткермә инде. Хәзер бер-ике юл гына яҙам да киләм. Юҡ, мин стена менән һөйләшәм шикелле. Дорогой мой коллега Джон, осталось... Слезой наполнила бокалы, опять осенняя пора. Случилось так, что вдруг не стало его законного вора. В молчаливость траурного часа всех сегодня собрала беда. Вести, что безвременно Батут? Батут! Сәлем Шома. Сәлем! Ултыр! Сәлем Шома. Сәлем, Батут! Қаралы, яңырақ қына бит. Фотоларды қарап, біздің класты иткалы ултырдым. Шундай яқты көңілі, саф болған бұда. Һин һәр вакыт сентименталь булдың инде. Батут, һин нимә бында уралы берейһең әле? Һин нимә? Мин эш менән йөрөйм. Мин дә эш менән? Теләйһеңме бер нәмә күрһәтәм? Минең йөрөгән кызым. Бик шәп кыз. Белһәң икән. Һөйләйме, мин уның нисек күңел асҡанда? Батут, һинең бит ҡатының бар. Шунан нимә? Минең ҡатын миндә шикләнмәй ҙә. Һин генә еткермәһәң инде. Һөйләйме? Ниңә йөҙөң ҡасҡан? Балай ғына. Эй Аллам, бер нисә көн эшкә бармағайным, килеп еттек. Ашарға бөткән. Ә был Мараттан һуң бөтен нәмә юҡҡа сыға. Төйөлмәй ҙә ашап бөтөрөр. Ниңә улай тиһең ул, Рима? Ә ниңә ул бында аҡыл һынашырға тотондо? Скифтар, перстар, яңылыҡ эпохаһы. Һәм шулай итеп ярты тортта ашап бөтөрҙө. Етте. Мин йоҡларға ятам. Бөтөнләй йоҡом туйманы. Үәтәй, йоҡо килә, магазинға ла барып килергә кәрәк. Кискеһен эшкә барһам, мине ашатмаҫтар ҙа әле. Тағы ла ниндәйҙер бик мөһим банкет үткәрергә уйлайҙар. Ҡайҙа үҙем барып киләйемме? Барып киләһеңме? Әлбиттә. Һиңә аҡса бирергәме? Юҡ, минең ҡалды әле. Рәхмәт, Әхирәт. Мин йоҡларға ятам. Уятырһың әле мине, будильникты тағы ла ишетмәһәм. Ярай, уятырмын. Хәҙер инде өйгә ашарға килтермәйһең тип мыжымаҫһың. Ярай, мыжымаҫмын. Ишекте үҙең бикләп сыҡ. Ярай, тыныс йоҡо. Рәхмәт. Опа! Бына ул. Ултыр! Нимә булды? Һинең ғаиләңде һаҡлап ҡалырға уйлайым. Шома, ҡулымды йығыр. Һин нимә ҡыҙып киттең әле? Минең һиңә һорауҙарым бар. Ниндәй һорауҙар? Бер ниндәй дә ҡыҙым түгел ул. Минең уға эшем бар. Ә мин беҙҙә генә эштәр бар тип уйлағайным. Китә бит. Ебәр әле, китә бит. Нимә кәрәк һиңә унан? Хужабикәм заказ бирҙе, ҡыҙҙы уға алып килергә. Юғиһә башымды йолҡоп аласаҡ. Тимәк, һин киднапинг менән шөғөлләнәһең, ә? Кит әле бар бынан. Ниндәй үк иҫәр инең? Шундай ук иҫәр булып тороп ҡалдың. Нимә? Шул тиклем дөрөҫ кешеһеңме һин, ә? Нимә? Һатып алырға кеше табылманымы? Әллә бик ҡыйбат тораһыңмы? Теләйһеңме? Мин аҡса түләйем. Бына. Бына миндә күп ул. Бына.
Батут. Исәрһин Батут. Нихау. Яғни хау маған Римочкау. Хаумағыд Азат Бенебаевич, үдігід де сәлемет болығын. Киреп бик яқшы эшләнеген. Ашықма Исламова. Енең эш хақың турағында һөйләшеп алырга кәрәгенә. Höйләгід. Земфира Таһировна бойрығы. Аңлашылды. Премия қалам тимәк. Киреһенсә. Еңә премия яздылар. Римочка, хәзер бер алам, әллә һоңынанмы? Хәзер? Хау! Яғни бик яқшы. Яқшы эшләгәнегез өчен Исламова һәм үткән айга 3000 премия менән бүләкләнәһегез. Рәхмәт. Азат Миглебаевичты рәхмәтләргә. Хау! Әгәр дә яхшы эшләһәң, эш хакына тыш тагы вак саласаксың. Римочка, Hayırlı gün. Тагын айт. Һеҙҙең хеҙмәткәрегеҙ Исламованы өйөндә тота алмайым. Ул әле эштәме? Ши! Нимә ши? Гафу итенәмен. Катай саул. Әйе була. Һеҙ миңә ярдәм итә алаһығыҙ тимәк. Закон вәкилдәренә ярдәм итергә мин һәр вакытта шат. Яратам барыгыла закон буенча булуын. Бик яҡшы. Шунан, Исламова Рима бындамы? Ши! Ой, әйе. Һеҙ уны саҡыра алаһығыҙ. Әлбәттә саҡыра аламын. Әйе, хәҙер саҡырамын. Хәҙер. Бер генә минут. Рима Исламова ҡайҙа? Ҡайҙан ғына беләйем инде мин. Түңгәле генә бында инләйде. Нимә? Булды. Миңә ҡасырға кәрәк. Так. Маймаҡҡа өләсәйемә ҡасам. Юҡ, бер янға 2 туған ағайыма. Ул минең еге. Урманға ҡасырға була хәҙер йылы. Ҡайҙа йыйындың ул? Эй, ишетәһеңме мине? Ҡайҙа, белмәйем мин ҡайҙа ҡасырға. Нимә эшләргә? Әгәр дә ағайым ауылда булмаһа, әгәр дә киткән булһа, ул бит бер аҙнаға урманға китә ала. Һин нимә, политик убежище эҙләйһеңме әллә? Донъяға сығыуының бысраҡ эштәрен һөйләп бирҙеңме әллә? Минең бер дә көлкө килмәй, Әлиә. Һинең следователең ресторанға килгән мине эҙләп. Ул мотлаҡ бында тағы ла киләсәк. Так. Эш асыҡлана шикелле. Нимәһен асыҡлайһың инде? Йыйынырға ярҙам ит. Булды, ағайыма барам. Өйҙә булмаһа, берәй нимә уйлап табырмын әле. Бесәнлектә булһа ла йоҡлармын. Хәҙер йылы. Йә һин миңә ярҙам итәһеңме, юҡмы? Һиңә бер ҡайҙа ла ҡасырға кәрәкмәй, Римма. Нимә уйлап тапҡаныңды үҙең аңлайһыңмы? Мине барыбер табырҙар тиһеңме? Ә бынауларға фиг,
Тапмаясақтар, бирешмәясәкмен. Мин һинең кеүек түгел. Мин уның турала түгел. Касып йөрү ул. Акылһыҙлык ниндәйҙер. Эйе, һиңә еңел әйтеүе. Ә мине нисек ҡурҡҡанымды белһәң ине. Рима Исламова һеҙҙә эшләйме? Ә теге китаец ярҙам итергә генә тора. Эйе, ши, хәҙер саҡырам. Мә тот. Ашамлыҡ алырға кәрәк булыр. Юлда асыҡтырыр ул. Һәм белеп булмай. Бәлки оҙаҡ ҡына ҡасып ултырырға тура килер. Һин мине ғәфү ит инде. Мин һине саҡ ҡына талайым. Бөгөн һатып алған нәмәләреңде барыһын да алып китәм. Миңә кәрәгерәк аңла. Ә һиңә ашамлыҡтар нимәгә? Һин бит ағайымдың мылтығы бар тигәйнең. Һунарға йөрөп, үҙеңә ризыҡтар табырһың әле. Айыу ите тәмле була тиҙәр. Етәр әле мине мыҫҡыларға. Мин үҙемә урын таба алмайым, ә һиңә көлкө. Үҙең минең урынға эләкһәң, Мин анонимкалар яҙыу һәм ялған ғаризалар менән шөғөлләнмәйем шул. әхирәт имеш. Бер ниндәй ҙә ярҙамың юҡ, исмаһам. Сөнки Римма, бер ҡайҙа ла ҡасырға кәрәкмәй. Тыныслан, ултыр, уйлап ал. Әйҙә бергәләп уйлайыҡ. Уйлап торорға ваҡыт юҡ, аңлайһыңмы? Ул бында килдеме? Килде. Һин уға мин эштә тип әйттеңме? Әйттең. Ул минең эшкә килде, ә мин унда юҡ. Тимәк, мин ҡайҙа? Күрәһең, ҡайтып киткәнмен. Ә ресторандан бында тиклем. Мин 5 минутта йүгереп килеп еттем. Ярай, уңыштар һиңә, әхирәт. Ул килгән. Асма ишекте, Лия. Йәшер мине. Ҡайҙа барырһың инде? Ҡайҙа ҡасайым, Лия? Әйҙә балконға, бир сумкаларҙы. Һаумыһығыҙ. Следователь Яҡупов. Мин һеҙҙе хәтерләйем. Һаумыһығыҙ. Инергә мөмкинме? Рәхим итегеҙ. Рима Исламова өйҙәме? Күреүегеҙсә юҡ. Сәйер. Эшендә лә юҡ. Сынлап та сәйер. Тышта эҫе. Бөгөн 32 градусҡа менгән тиҙәр. Эйе, эҫе шул. Әлиә, был һеҙгә. Бик матур. Бәлки сәй эсерһегеҙ. Рәхәтләнеп. Үтегеҙ. Һин нимә уны сәй менән һыйларға йыйынаһыңмы? Ул бит кәнфиттәр алып килгән. Шунан нимә? Ҡыуып сығар уны тиҙерәк. Шым ғына ултыр унда. Оҙат уны тиҙерәк. Тырышырмын. Әлиә, һеҙ был фатирҙа күптән йәшәйһегеҙ. Күптән инде. 3 йыл тиерлек. Яҡшы хужабикәләр йәшәгәне күренеп тора. Таҙалыҡ, тәртип. Шамил, ҡыҙғанысҡа ҡаршы беҙ ҡунаҡтар көтмәгәйнек. Шуға күрә беҙҙе ғәфү итегеҙ. Сәй менән эсергә бер нәмә лә юҡ. Нимә, Әлиә, борсолмағыҙ. Кәнфиттәр менән эсербеҙ. Уның ҡарауы, беҙҙең сәй ысын, Ҡытай сәйе. Ҡайҙалыр ҡунаҡҡа йыйынғайнығыҙмы? Әйе, ҡунаҡҡа. Сумка әҙерләп, уның турала онотҡанһығыҙ түгелме? Әйе, тап шулай. Ҡайҙа мин һеҙгә ярҙам итәйем? Бәлки, консерва асырбыҙ. Кәрәкмәҫ тип уйлайым. Беҙ бит сәй эсәбеҙ. Ана тағы бер консерва.
Рөхсәт деген бұл іште ир кишиге эшләргә. Бәлки, балкон ишеген асырбыз. Эте олашаны. Юк. Біздің балкон ишеген асаң шунда ел сыға. Халқын тейіп қою бар. Хедге халқын тейіп қойға. Ене етсілерді кім тұтыр? Қатын қыз логикаһы темір көк шул. Бірінші көрудегі көк қорқыныс түгіл екен. Ой, яғни икенче тапқыр. Хедге биттәрегедің алғыланып кетуі. Келеше. Сәйеті бит. Сәй шәп шул. Ихіріп кеткендей болдым. Нисек? Сәйден ме? Ярдағы көк. И выпивая чашку чая, я вдруг пьянею без вина. Хедге итерерге ярамай. Хеден ішігер етті. Едді әлі. Едді. Тағылайсайдым? Мүмкін бұла. Мүмкін әлбетті. Хұрайғы тағы. Дұрысын ғына айткенде әлі я. Хин меңе бик нағ ұқшайым. Неңе? Мен аңлатып берем. Аңлату қиынырақ бұлыр әлбетті. Хинде біләхімі неме бар? Неме? Нендейлер ысынлық, яхалмахыдлық. Әйтер хиңе бұл дүнияның қиынлықтары бір несікте тәсір етмей. Біздің дүнияла яқшылықтар да көп. Бұна шул. Бұл дүнияның насарлықтары ла, яқшылықтары ла бек көп. Бұна менің іште, менге түрлі енеетсілер менен аралашарға тура келе. Һәм оның психологиясын аңлар үшін, олар менен туранан-тура сөйлешерге тура келе. Кешеләрді көбірек білген хайын, қай вақытта хин қабақатқа әйләніп үлгірдің деп, әр вақытта ойлап қоям. Кешеләр бит енеетсе болып тумайлар. Олар яшайдар, оқидар, тирәяқта қабыл етелер. Оңынан олардың арасында біреу, башқалардың қанын хура тұрған вампирға әйләнә. Ол хатта көслерек болып кете, юғарырақ көтеріле, оят хырлана, өзінің сәлеген келе башлай. Тек ол, оның вампир тұрмышының мүмкіншілігі кеше болып қалғандардан тұрғанын аңламайды. Һәм оның кеше болып қаларға, сәрей башлаған көңіл менен кеше еді, ақылы, қылықтары болған янге әйленмәтке, мүмкіншілігі болдым екен. Ғафу ит әлі, мен сәйсіп тұйғам түрлі қолқыныс нәмәлер келе башлайым. Мен хедге псих болып көрінгенміндір әлі. Әйе. Әй, юғал бітті. Сынында менің психика менен барығыла яқшы. Нервларым қаты, көз етірлік, ақылым да асық, йәнім да орынында менің. Тек ысын барлықта қараңғылықтар көбірек шул. Оның қарауы, хин дүнияны яқтырақ етәң. Не тейхәң да тырышам. Тек оны ел термендері менен де күрәшу менен сағыштырып булмай. Термендер ертәме һуңмы ебірләсәк. Ең мөһиме, үҙеңә һанмаҫҡа. Уныһы дөрөҫ. Я ярай. Рима тимәк өйҙә юҡ. Хушлашайыҡ. Рәхмәт, барыһы ла бик тәмле булды. Ҡайҙа минең папка? Шамил, Әйе. һин дә миңә бик ныҡ оҡшайһың. Бәлки, тағы ла күрешербеҙ. Әйе. Тик һинең эш урыныңда түгелдер тип уйлайым. Унда һиңә оҡшамаясаҡ. Әйҙә кинотеатрҙа осрашайыҡ. Вампирдар тураһында кино ҡарайбыҙмы? Рима! Сәләм, Рима!
Нима эшләйһең монда, Рима? Ишетмәйем. Кайда барырга? Әле сәгать 11 түгел дә инде. Инәйемме? Юк. Улайһа миңә лә охшаясың. Ниңә? Сөнки һиңә охшай. Ярай улайһа, шылтыратырмын. Ярай. Бер нимә лә аңламайым. Хәзер инәм. Юк, юк, юк. Һаумыгыз. Әлбиттә, бик күп кеше күҙ ҙә йоммай шулай эшләй. Миңә профессор Кинйәбаев Салават Закирович килеп китте. Мин уның менән һөйләшкәс, уның кемдә шиге бар икәнен белдем. Һәм мин унан тейешенсә уның ғариза яҙыуын һораным. Һәм бына ул нимә яҙған? Бында бит бер нәмә лә юк. Юк, тимәк бер ниндәй енәйәт эш тә юк. Әйттем бит уны, яхшы кеше икән дип. Ярай, туктагыз, ямагы. Тик һеҙ миңә башҡаса законға ҡаршы бер ҡасанда бармайбыҙ тип һүҙ бирегеҙ. Һүҙ бирәм, Шамил. Ант итәбеҙ, ант итәм. Эйе. Йә, ҡойоғоҙ. Хәҙер бер генә минут. Салауат, ишекте ас әле. Юк, мин бара алмайым. О, Марат. Үтәйдә. Һаумыгыз, Салават Закирович. Һаумы. Мин һине көткәйнем. Бына ошо инде минең калган. Аш-һыу бүлмәһе. Бына был минең улым. Булат. Сәлам. Сәлам. Был минең кызым. Алһыу. Нишләп шакымайһығыҙ? Ниндәй ғәҙәптер ул? Марат, сәлам. Бик шатмын, Алһыу. Зал инде беҙҙең. Бына был яҡта. Ике аҙна эштә булмай. Был минең ҡатыным, Светлана Фаритовна. Мин һиңә уның тураһында һөйләгәйнем инде. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Әйҙә минең кабинетҡа. Әйҙә. 15 август ҡағыҙҙарығыҙҙы алып килерһеҙ, ҡултамға ҡуйырға. Бында күпме китап. Әйҙә ултыр. Үт, хәҙер мин һиңә бер нимә күрһәтәм. Һеҙҙең фатирығыҙ ҙур, Салават Закирович. Ҡатыныма эштән бирҙеләр. Ул бит минең ҙур начальник. Әсәй, мин магазинға киттем. Ниһайәт, Ғали әнәптәре компьютерҙан айырылырға булды. Мин һиңә 2 сәғәт элек үк магазинға барырға ҡушҡайным. Китеп барам да инде, әсәй. Бар. Өҫтәлдән списокты алдыңмы? Алдым. Урам буйлап һәптәнләп йөрөмә. Окей, мам. Мин Ҡушма Штаттарҙан корреспонденция алдым. Американдар профессор Кинйәбаевтың, яғни минең Сочи эргәһендә
тарихқа билдәле булмаган борынгы гректар колониясының урынлашуы мөмкинлеге турасындагы гипотезаның исбатлануы мөмкин дип язгандар. Шуңа күрә улар National Geographic менән бергә ошо елдың август-сентябрь айдарында экспедиция оештыра. Һәм мине ассистент менән бергә шул эштә катнашырга сакыра. Аңлайһығыҙмы, Марат? Без бәлки Генрих Шлимандың асышына тиңләрлек асыш алдында торабыҙҙыр. Ә һеҙ Генрих Шлимандың нимә эшләгәнен хәтерләйһегеҙме? Әлбиттә, Салауат Закирович. Шлиман Трояны асҡан. Афарин, афарин, Марат! Ҡыҫҡаһы, американдар бөтә сығымдарҙы ла үҙ өҫтөнә ала. Ә мин тағы ла бер тапҡыр ҡабатлайым, ассистент итеп һеҙҙе алырға теләйем. Эйе, һеҙ минең менән Ҡара диңгеҙгә бараһығыҙ. Беҙҙе яңы асыштар көтә, Марат! Вәт, Рима быны ишеткәс, шаҡ ҡатасаҡ. Бына ҡара. Бына был Ҡара диңгеҙ. Ә бына бында минең иҫәп буйынса әлегә тиклем асылмаған полис ята. Әсәй, мин киттем. Ә һин ҡайҙа бараһың? Эльзаға. Эльзанан туры өйгә ҡайт. Әлбиттә, әсәй. Шунан, ҡалаға ниндәй исем бирәбеҙ? Әлбиттә, һеҙҙең исемде, Салауат Закирович. Юҡ, бармай. Ундай ҡала бар инде. Салауат дигән исемле 2 ҡала була алмай бит. Икенсенән, Шлиман бит Трояны Шлиманбург дип атамаған. Эйе, шулай. Бына шул. Салауат, Нимә, ҡәҙерлем? сыға әле бында һөйләшергә кәрәк ине. Әйҙә, Марат. Ә һеҙ көтөп тороғоҙ. Марат, ара әле, кем онда? Аһай, арай.